Ružo, oj ružo, ti lijepi cvijete, mirisa nam svoga podaj. Ljubav nekad čari slete, ljepote nam svoje dodaj. Odista si posudu lijepa, gledam te, ma kamo pošla, napose kad meni tepa, ljubav što je s tobom došla. Crvena je boja snage, žrtve koju ljubav nosi. Njene niti tako blage, a u bolu se pronosi. Onaj koji ljubit znade, taj će žrtvu podat rado. U žrtvi tko ružu dade, vječno sjat će mada pado.